Hi guys, welcome once again to our channel ABS Pool. Aji bi bike ekta bikri kura laga video ami upload kuri dibole ase. And this bike belongs to one of my brother. Aru etu bike la condition ekdam solid ase. Kun para kinibo, tahan karne luck bishi bhal hobo. Ami ke bishi manu para Royal Enfield, Royal Enfield la bike second hand thakile janai dibi, janai dibi koi thakise. Etu karne this bike will be for those friends who love Royal Enfield bikes. Full details ami video te apuni khan ke janai dibo. Aru once again ami koi ase, ami etu bike cholaise. Puila time te bi moi etu bike cholai thakise, time time. Bike tu ekdam bhal condition te ase. Itya bi apuni khan para ami ke chola dikhise. Bike tu solid condition te, full gear te 1 para 5 gears tok ami cholaise. Eku complain nai, exhaust, sound, pickup, pulling, sob bhal ase. To do watch the video till the end. Price will be at the end of the video. Aru bhai laga contact number ami description box te rakhi dibo. Apuni khan taike call kuri na negotiate kuribo pare bole kuri lubi aru bike tu kini lubi. Kun kinibo, they will be the luckiest person, I should say, frankly, to be truthful. So let's quickly start the video of this Royal Enfield 350cc. So let me quickly start the video. Side profile ekbar sai lubi bike laga. Walk around ekbar dikhai dibo apuni khan ke. Bike la colors khan ekbar sabi apuni khan. Sob sai lubi apuni khan. First te bike tu sabi bhal para. Etu piche te he ami details khan koi dibo re. Sai lubi apuni khan nijor bi bike tu sa piche te hoi bhal ase kobo moi jani ase. Moi nijor bi bike etu cholai thaka time te ekdam bhal lagise aru moi tu time time cholai thake de etu bike tu. Etu karne moi apuni khan ke misa nokobo. Bike tu ekdam bhal condition te ase. So let me quickly start from the rear profile. First ekdam bhal ekta tu NL07 ase, J8888. Etu VIP number ase. Gari number bi ekdam easy ase. Ketia bi napauribo. Colors khan bi sabi, itya tok bi fade hua nai na. Tai ekdam bike tu ekdam shine kurina rakhe, ekdam bhal para neat, clean, aru ekdam morom para cholai tai bike tu. Rear tire tu nutun ase de. Nutun tire ase back side laga. Etu sari guard khan apuni khan sabi, nijor ekbar sai lobi, colors khan itya bi fade hua nai na. Yate olop hoise theng rakhi thake, etu tu minor ase. Nutun bike khan te bi hoi thake. 350 Classic laga badging yate dikhi ase. Aru yate bi badging sabi, Royal Enfield since 1901. Battery bi nutun ase. Tank ekbar sai lobi, tank te bi color sabi, tank la na ekdam bhal ase tank bi. Itya tok bi. Yate olop etu tu minor ase de, minor scratch ase etu. Second hand kini ase. Aru etu tu scratch bi nokobo moi. Any sticker olop hati ja lagai ase etu na. Etu sticker bi extra ase koise de, malik para di dibo apuni khan ke. Aru seat bi sabi, phata bi nai seat itya tok bi. Ekdam bhal ase seat la condition bi itya tok bi. Observers khan sabi, shock absorbers khan apuni khan sai lobi. Aru nutun ekta tu chain sprocket bi nutun ase de. Chain sprocket bi itya hala la ase recently. Aru nutun aru ekta tu brake pad, both front and rear brake pad nutun ase. Aru ekdam bhal tu exhaust sound bishi bhal ase etu la. Etu Dolphin exhaust koi de etu ke. Etu bi install kurise de aftermarket. Aru Royal Enfield laga original exhaust bi tai logote ase. Kun para kinibo tai etu exhaust bi di dibo ena koise. Sound ekdam bhal ase. Moi sound last te hunai dibo de. Khali bike tu ekbar sai lobi. Kick bi working condition te ase. Self start bi working ase. Brake, gears aru clutch, etu khan sob bhal ase. Headlight bi bhal ase. Indicators khan bi working condition te ase. Itya ami indicators ekbar on kuri dibo de. Indicators sabi. Back side te bi dikhai dibo de. Back side te bi work kuri ase. Etu sabi. Etu sabi, sob working ase. Headlight tu. Headlight bi sabi, working condition te ase, ekdam bhal ase headlight bi. Headlight itya tok bi bhal te ase de. Etu bike te problem eku nai. Horn bi bhal ase. Hunise na? Etu ase de horn. Aru etu bi ekdam moza lagise moi. Mudguard te Royal Enfield laga ekdam badging sabi na, ekdam metal ase de etu. Bike bi ekdam shine kuri ase itya tok bi. Etu bike tu 2013 model ase. Aru fitness tai laga tax 2028 tok paid kuri dina ase de. Eku jhamela nai. Aru kilometer running bi iman pola nai. 31,687. Aru etu meter tamper kura laga bike nohoi de. Ami jane ase etu bike tu Medziphema Sassard College, ami khan sob manu para jani ase na. Etu laga student para chola la bike ase. Khali college compound he cholai thake aru tai laga ghor tu 5 kilometer dur ase. Hoile bi tai hostel te bohe. To tai ketiba ghor te ahe 5 kilometer etu ase. Nohoise koile college compound te he bishi chola la bike ase aru long journey kora tu jai bi jane, ekbar bi jane long journey. Genuine ase, kilometer running tu tamper kura laga kilometer nohoi. Less run bike, less used bike, aru fully maintained bike itya tok ase. Etu karne those who buy will be the luckiest one. Contact number will be in the description box. Aru clutch plate bi nutun ase, engine oil bi itya recently dhalise, nutun ase, and bushing bi nutun ase. To banabole eku nai de etu bike te, khali kinibi, tel dhalibi aru enjoy the ride. My request is please do wear helmet. Itya exhaust sound ekbar huni lobo de, Dolphin exhaust aftermarket. Asking price is 88,000 aru negotiable hobo. Contact number will be in the description box. So thank you once again. Enjoy the ride and please do wear helmet. Thank you.